Kathaliani Monai Pathor thangnani lama baijak. Jephru phano lahar patimung wngwi mano. Malkhung hilik thangnani chukya wngjak. Watwi kwbang wama bai Kathaliani simi Monai Pathor thangjaknai lama ganani kwbangma thaio ha kuwak baijak. Nokha horchak laimani yagulo bo administration ni bwkhaktwi lama kaham swnamnao yapri naharjakya kho tabukbo, hai hwnwi lukurokni koksil samung. Dodro lama swnamjakya hinkhe teibo lama deranai. Yang administration ni bwkhaktwi yapri naharjakya ni bagwi jolilaijak lukurok. রাস্তা, দীর্ঘদিনের রাস্তা। মনাই পাথরের। এটা জায়গাটার নাম হইলো হাতির গাতা। কাঠালিয়া টু মনাই পাথর রোড। গজাবাড়ির আপনার উঠতে টার্নিং এর মধ্যে দুইও সাইড গেছে গা। একটাও বড় গাড়ি চালার মতন আর সুবিধা নাই। শুধু অটো, কমান্ডার গাড়ি কোনো রকম যাতায়াত করতে পারে। ইটের লোড, বালুর লোড, কোনো বড় ট্রাক গাড়ি, 709 গাড়ি আর চলাচল করতে পারবে না, যদি নাকি দুইও সাইডে রাস্তার প্যারাসেটিং করে মাটি ফালানো না হয়, তাহলে বড় গাড়ি চলবে না এখানে। রাস্তা যদি এখন ইমিডিয়েট সংস্কার না করা হয়, কেমন, দুইও সাইডে প্যারাসেটিং না দেয়, তাহলে দুইও সাইডে রাস্তা ভাঙছে, কেমন, বড় গাড়ি একটাও পাস হওয়ার মতন কোনো সুবিধা নাই। শুধু অটো গাড়ি, কমান্ডার গাড়ি কোন রকম যেতে পারে, তাও কমান্ডার গাড়ি সাংঘাতিক রিস্ক। আমরা এখন কি চান? আমরা চাই ইমার্জেন্সি রাস্তাটা দুইও সাইডে প্যারাসেটিং দিয়ে, মাটি দিয়ে, যাতে বড় গাড়ি পাস দেওয়া হয়। এটা জায়গাটার নাম কি? হাতির গাতা, মনাই পাথর টু কাঠালিয়ার মাঝখানের জায়গা। হাতির গাতা। হাতির গাতা। আপনার কি নাম? আমার নাম সুব্রত রায়। কি নাম তোমার? আমার নাম হচ্ছে নব ত্রিপুরা। সঞ্জীব নটিয়া। সুদাম পাল। দুঃখীরাম নোয়াতিয়া। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Agartala Dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naituk tongo haida ta wanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risun piyaj chaya, borokni bagwi bo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu sak, misti chutney, kacha kolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno pure veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi, phaidi, chamung kothok chaphaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649.